Kwigenezo rya 15 Nzeri no mwaka umukuru w'inama nkenguzamateka nyakubahwa Reverend Kuriyo yaragiranye inama n'abagumyabanga abakenyera rugamba n'imbonera kure bo mugambwe CNDD-FDD bo muri komine n'intara y'Amakamba bakaba baganiriye ibijanye no gutsimbataza amahoro n'umutekano imibano n'iterambere. Mwijambo yashikirije abari muri iyo nama nyakubahwa Ndikuriyo yabanje gushima ingene igihugu gitekanye aca bahamagarira abene gihugu ko boguma babungabunga amahoro n'umutekano. Yarakengurutse ko muri politiki hakozwe byinshi na cane ibijanye no gutunganya amatora yimirije atamfashanyo mva makungu acashimira bene gihugu ngene bitanze mu guterera kuko ari iteka ku gihugu. Muri politiki hakozwe byinshi, murazi twagize amatora abiri n'irya gatatu rigiye ko atawe dusabye ifashanyo. 2015 bahengeye tugiye mu matora mu kwa gatanu bacavuga ngo ntamera tubaha kubera abayaduha bari bafatanije n'abajya mu mutumagaza ubutegetsi bakavuga ati tubima amahera amatora bace bagenda izi nzego ziriho ziheze igihe cemewe n'amategeko cemewe n'ibwizo shingiro hamace tuvuga tuti mu Burundi nta butegetsi bwewe buririho bace bavuruganga bazanza leta fata kibanza aho umwe wese uzi gutukana n'uzi kwica beshi ari baro nk'ubutegetsi mugabo abene gihugu bavuga bati nivyi wacu turashimira bitanze amatora arashoboka ku mafaranga yiwacu miliyari 80 cyaziboneka nyene. Murazi ko bwizo shingiro yemejwe mu 2018 n'amafaranga yande y'abarundi ivyumviro bivuye mu Burundi byayunguruwe n'abaki n'abarundi atamunyamahanga numwe arimo dusigaje amezi abiri ngo byo matora nta umenya nuko matora azoba umengo ntana yariho umengo uyu mwaka nta n'amatora yimirije raba gacere kari mu gihugu oya raba gacere kari mu gihugu ntunamenya nuko haje cyo muherutse kera seni irenganye wamengo n'urusizi imwe riko rurarengana mu gihugu ariko ubu ntumenya nuko bagize inama ntumenya nuko sepiriho usanga bariho ngaha ntumenya sesikiriho kubera iki n'ivyi wacu ntawe dukanga. Mu mpanuro yatanze umukuru w'inama nkenguzamateka yabwiye abitavye iyo nama ko kugira ngo dutere imbere twohera mu miryango tukintumbero yakazoza no kugabanya imvyaro. Turavye mu Burundi ibi vyihinduka biri mu mice myinshi. Ubwa mbere twasanze uko tukibereyeho tubaho atantumbero dufise ubayeho ufise intumbero uti jewe nkeneye kijya nkeneye kuzoshika haje nkeneye kumana wanje azomera kujya nkeneye yuko nzoba hameze uko usanga uriko abikora mugabo yahatana kimwe naho ronka ibihumbi amajana 5 by'amahera usanga uriko abinywa kwagwa kandi gaca bihera gacusubira kwicuza yaheze. Kero tuvuga tuti rero kugira ngo dutere imbere ubwa mbere none umushinge w'iterambere wobubuhe twasanze imiryango myinshi niho bipfira kuko mu muryango niho hari hinguriro ry'abantu umwe wese yavutse mu muryango hariya rero mu muryango niho ucuraba icyo umuntu azovamwo n'ico azoba byinshi ni mu muryango utagira indero ni mu muryango ufise indero ni mu muryango nico gituma iyo umwana yitwaye nabi bamubwira ngo ntiyarezwe ntibavuga ngo ntiyagiye ku ishuri ntiyarezwe muhira mu muryango kubera baravuga ati kuri ya industry yo kwanaka nanaka havutse umwana w'ikigaba havutse umwana w'inkerebutsi havutse umwana amezuko urumva rero aho hantu havujya muntu niho dukwiye gukorera cyane kwiha intumbero rero namuvuga uti jewe umwana ndubatse rwanje umwana nuwi wanje mugabo kandi ningene nzobaho nije ndabipanga ugapanga neza iyo uri kuraja rero mu kubipanga ni byinshi hariho uzovyara abana bangahe uzoba hameze gute mu bidukikije kera isi yari yaragaragara ikiguha ubwenge ntanawe yavuze ati mugwire kugira biremewe kandi mugabo epfo yavuze ati kuyo ndamuhaye ubwenge namubwiye kagwira reka ndamurabe ucugwira gusa mugabo gohe n'ubwenge ntiwamenya yuko yakubwiye ati azomenya yuko isi yuzuye kandi yuzuye nta na hamwe Imana yanditse ko utsindagira hari namwe yanditse gutsindagira abana donc isi kuzura abantu ukagumutsindagira kugira utsindagira ifu y'imyimbati ukagenda ukaraba n'isi ntimera cyane kubera ikoreshwa cyane kugira abantu bashobore kubaho none mu myaka ijana hazoba hameze gute umva rero no mu rugo ucuraba ukintumbero ya byose ibi byo kubyara ku rugero ukabiraba yuko abantu ushobora kubagaburira. Nyakubahwa Reverend Kuriyo asanzwe ari n'imbukira yo mu ntara y'Amakamba akaba yatunganije iyo nama
abisabwe n'ubunyamabanga bw'umugambwe CNDD-FDD muri iyo ntara ko yogendera amakomine y'intara y'Amakamba akabonana n'indongozi z'uwo mugambwe ziva ku mitumba inyuranye. Akaba yaraherutse kugendera abo mu makomine Nyanzarake na Kayogoro, abo mu makomine asigaye muri iyo ntara akazoyagendera mu minsi ya vuba.